Salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Antabayanan ang Misa de Aguinaldo live digdi sa RPN Radyo Ronda alas 3:30 din amay na pagkaaga. Misa de Aguinaldo kaiba ang bilog na fersa kan engineering team, management asin mga sponsors. Misa de Aguinaldo, abangan, abangan. Sa darating na Pasko, muli nating sariwain na may galak, tuwa at saya ang pagsilang ng tagapagligtas ng sangkatauhan. Naway manatili sa ating mga puso ang tunay na diwa nitong Pasko sa araw-araw at sa darating na panahon. Kami po ay taos-pusong bumabati ng maligayang Pasko at maligong bagong taon mula sa nag-iisa at kauna-unahang himpilan sa lungsod ng Iriga at Rinconada. Ito po ang RPN DZKI Radyo Ronda on its 56th year in the service to the Bicolano. And man will live forevermore because of Christmas Day. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. This Sunday Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga, direct from Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. For glory to our Lord Almighty, for His divine grace, mercy, and protection for us, through the intercession of Our Lady of Peña Francia, offered by the following Mass sponsors: Captain and Mrs. Ramon and Luz Esparcia, Santa Elena Baras, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Larry and Helen Stein of Nero, Nevada, USA. Gia's Cafe, cozy Italian-inspired cafe that serves coffee, pasta, and gelato, and home of the original Gelato Gia, located at Apo Drive, Naga City. Vatican Band and RB Tech, owned and managed by Honorable Batik Rica Frente, Barangay Kagawad, Lourdes Yang, Nabua, Camarines Sur. Erwin J. Villano, Local Government Operations Officer 5, OIC, MLGOO, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Junjun and Jesslyn Quiapo and family of USA. FX Lights and Sound, owned and managed by Johnny Scuro, Santiago Old, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Andrew and Tita Celebrado and family, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Peter Longasa and family, Nabua, Camarines Sur. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued mass sponsors,
May the perpetual protection and eternal blessings of the Lord be with us, now and ever. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fagon, makapun sa tiyan. Walang amoy kulong, kahit sabay sa laon. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fagon, makapun sa tiyan. Walang amoy kulong, kahit sabay sa laon. Makapun sa tiyan. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Kung padungin man siya, Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan, Bright Bar Blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung padungin man siya, Hello Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Isang pagbati ng maligayang Pasko mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. Sa lubungin ng Pasko na malusog, masigla at protektado mula sa mga banta ng sakit at injury. Laging tandaan ang malinis na food preparation. Kumain ng masustansya
Iwasan din ang labis na pag-inom ng alak. Huwag gumamit ng ipinagbabawal na paputok. Gawin ligtas Christmas. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Manoy Wilbert Wisely po, bumabati sa inyong lahat ng isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Sa pagsilang ng ating Panginoong Hesukristo at sa darating na bagong taon, lagi sanang mangibabaw ang pagmamahalan, pagbibigayan at malasakit natin sa isa't isa. Ang hangad po natin, maibsan ang pangamba ng ating mga kababayan, kaya patuloy kong ipaglalaban. Gamot mo, sagot ko. Muli, ito si Manoy Wilbert Wisely. Manoy Wilbert Wisely po. Na sa programang Barreta Asin Platica ni Paracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Paracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indoga Boss. Pet sa 18 na kita kan bulan na Disyembre, aldaw po kita ng Miyerkules. Irang turog na lang, Pasko na, sinta ko. Maray sumay mga sinisinta, sumayo pa. Kanta na lang. Kanta na lang, sinta. Itong kantang sa Paskong darating. Santa Clara, si Santa Claus, harain. Ako na pangirit daw ako rigdi sa mga exchange gift na ini. Pero man siya na pala niya ako exchange deal. Ano ba makonsuelo? Duman man sa eskwelahan, Santiago Integrated School, sabi ni Commander. Dapat da something itong makangingirit ang exchange gift na papatuson. Paano pala nga kung patuson ko pante ang nakabunot sa kuya, lalaki. Ay na pangyayari kaya si Matik may punto man si Matik, purog na lang patuson. Ang loginig di so bunot kan sa iyawan na pangaran. Takon laog. Itong nabunot niya, medyo lamang-lamang sa laog. Kung sa pangaran niya nabunot, logit, akong tulumpurog sa naman. So, karin ba? Ang nakabunot si Ma'am Kyle, ang daog kan pinatos doang Alfonso. Ang karin ba? Ang purog, logit. Ay inda or exchange gift na ni kung minsan makonsuelo. Naman nga na sa Santiago Integrated School, sabi niya ako, ay kohit na lang yan, saka ito nga yung pambalik na kohit, chancy, pambira niya ako. Ay ako kung minsan na buong magbalik din sa mga exchange gift na yun, kung naiman para rehasan, binilalaog duman sa kahon-kahon. Ay, kunyan lang. Makonsumisyon ka. Sukaribay. Makonsilo, makapunguta. Kung supinatos, yuman siya ng kaya kan bulsa. Ayaw na siya nangyayari. Alagad, may quota sa exchange gift. Dapat yan. Ay, ano ng buhay tayo ni Pasko. Kung minsan, kung ano na siya nabagan nagkakairisipan. Dapat so Paskong maugma kita bakong panlalamang sa kapuan kaisipan kan iba. Nangon niya na Pasko magkaminuruotan bakong magkasuruyan. Ngunyan pong Pasko yan pagsisilibrar ta na magkaminuruotan ang lambang tao bakong nagkakasuruyaan ngunyan na Pasko. Maray so may mga bonus. Paano mampalanso dahil nakaka-receive? Nadawa ni Sarong Kusing. Tapos sa Christmas party, kan mga party list, maray kung napubunot sa pangaran, paano suday. Pero ang importante, igual
Yan ang kaugmahan sa ako Bicol Party List. Everybody's happy. Dawa, mayo ka duman. Matatawan ka. Basta yaon sa listahan. Yan ang kaugmahan digdi sa ako Bicol Party List. Nagadan iba pong party list. Kaya gusto nang makisaro. Ako Bicol Saro Party List. Taso Bicol Saro. Mayo managiginibo. Papararambugan sa ng mga taga Camarines Sur ang taga Bicol na sinda representante kan Bicol ay napud pang Bicol Saro Party List ay inutil man ini puro bagay ni tarpaulin kan Bicol Saro Party List ginagamit man po kan sarong politiko digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Yan ang katotohanan dyan. Ang pinagre-representar niyang sektor ang sarong dakulang politiko digdi sa probinsya nin Camarines Sur, Kamsur. Dapat ang apod sa inda, Kamsur Party List. Minsan makasuya baga kan mga puro party list na ini, andi ba sa naman? May mga tol-tol man pong party list na talaga sincero, nagtatabang duman sa mga nangangaipong mga kababayan niya to sa nasyon Pilipinas. Pareta Asin Platica ni Philip Baracena. Bako po sa pagbuhat nin bangko para umaw kung ano ako Bicol Party List sa naman bagaan matinabang sa mga nagtitios ng mga kababayan niya ito, yung educational assistance, may mga medical assistance na pinagsasabi. Tapos kadakol sindang mga itinataong mga proyekto sa lambang distrito. Nawa bako naman na sektor na sendang pagre-representar, natatabangan inda. Kumparaman po kan ibang mga party list, duman sa kongreso na ang tinatabangan sana, personal sektor. Sa diri sa naman ninda, para sa kapakanan ninda, para sa grupo ninda, pero itong tabangan sa mga nagtitios talagang mga kababayan niya to, mayo man pakialam po na ibang party list. Masakit pati. So, nakikiride doon sa Bicol Saro Party List. Nagduduman man sa ako Bicol, ay pambihira. Estado po nindo yan. Sige sa media, igwang mga arog kayan. Tapos tatabugaon. So, ako Bicol, pag day natawan, ay pambihira. Kaya mag-isip-isip, iba po ang naglalaog sa mentalidad kan ibang mga kababayan niya tungod niya nakapaskuhan. Na kung talagang mga namumuot, maski ang mga congressman na ini, mga politiko, digdi po sa satuyang nasyon, tatabangan sa mga nagtitios, bakong personal na interes ang ginigiribo ninda. Di ba po nga ng mga congressman, dahil lamang maglataw, maski December, malataw sa na yan. Pag eleksyon, yan ang katotohanan dyan. O, digdi nga na isa rin kunada area, congressman digdi, nalataw lang kung ma-eleksyon. Kung may mga okasyon, dyan lang yan nagpaparatuyo. Pero mahiling mo yan na ngayaw, tinabangan, so gabos na sektor, mayo man, kaya ini po ang dipisil, ultimo nga ning tulay, dyan sa waras, dahil napapakarhay. Nagkudngon yan, mayo lamang ibinubugtak na ditor, maaman man da, binubugtakan man kutanin ditor, kundi abala. Hamanda yan sa Marso pa, inda baka nga ni Marso dahil pamaagian ang Green Bridge na sinasabi ninda. Kaya nga ni pagparautuon ang mga taga-Rinconada. Kita kaya pigpaparauroto, kita po mga taga-Rinconada, ang katotohanan dyan, pigpaparauto, kita kanibang mga politiko, digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Dahil ng mga nasupog, bako naman nga nindang lugar, sinasapawan ang mga taga-Rinconada, yan po ang katotohanan dyan. Makulog sa mga taga-Rinconada ang ginigiribo kan mga politikong ini, digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Hindi kung may mga tultol man na pag-iisip ang mga taga-Rinconada, dahil ni padadanayon digdi sa Rinconada area, na iyon pinapadanay sa mga dayuan na politiko, na bako man lihitimong taga-digdi sa Rinconada. Tapos maparasabi, migpayaba sa Rinconada, inda.
Hinda kung isay ang pigpapayaba kayan digdi sa ringkunada. Garo nagkapira sa naman ang pigpapayaba sa ringkunada. Naram ko, di ba mga kontratista? Padaba kan congressman na ini. Estado po nindo kung isay ang congressman na yan na pinagsasabi ko. Tapos kung isay ang mga politiko digdi sa probinsya nin Camarines Sur. Ang pigpapara post nga mga award kan Camarines Sur ay inda. Puro award. Pero ang realidad, chaos ang Camarines Sur, yan po ang katotohanan. Na number to da sa wealthiest city ang Camarines Sur, ayun da. Sinda gayod wealthy sa mga tao. Poor. Kita magparambugan ta bako man kita ngunyan sana ipinangaki digdi sa probinsya kan Camarines Sur, yan po ang katotohanan dyan. Kung mga sincero sinda, ay tabangan ng mga taga-ringkunada. Asikasuhon sa mga dapat asikasuhon. Priority sa mga proyektong dapat pakinabangan kan sa tuyang mga namamanwa na nagtitios sa probinsya po nin Camarines Sur. Sa inman na sulukan ringkunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Iba man po kayang mga kababayan niya to, mga botante digdi sa probinsya nin Camarines Sur, polongo man ang mga isip. Sa kung mga tultol man ang isip ninda, dahil sinda madadara sa kintab kan kwarta. Naabot kan eleksyon, permina sa nabagang mayong ibang naisip, kwartahon ang mga botante sa Camarines Sur. Ang iba man, ang mga botante, tonto man na pigpapara burutuot, pag natawaan na sinda, kan 3,000. Kung may gurugunting pa, so leader, tawaan sana, 2,500. Ay inda, pagpara hambugan nindo, ang mga tao digdi sa Camarines Sur. Bagangon niya na Pasko, tawan man lamang po nindonin kaugmahan ng mga politiko kamo, bakong puro sa napansadiring interest nindo ang iniisip. Nagsuya na baga, una mo pag nagtatararam dyan sa entablado, abang rarahay ng mga politiko ang iba. Ay kita magparambog, digdi po sa Camarines Sur, gibuhon ta sa nasutama. Kung sincero kamong mga politiko sa pagtabang sa mga taga Camarines Sur, pauswagon ang Camarines Sur, pati ang mga tao digdi, pasinson ang buhay. Bakong kamusa na nag-aarasinso. Erga City Sports Complex pala nagkaigwanan festive cheer and an enthusiastic audience sa ginibong 3rd Annual Christmas Carol Singing Contest. Naigwaponin mga pinagtaong cash prizes sa mga matalentong participantes and natawanin mga award. The first place prize was raised from 30,000 pesos na nakuha about 50,000 pesos. While the second and third prizes were increased to 30,000 and 20,000 pesos respectively from the previous 20,000 and 10,000. Tis niya itong ipagpadagos na sa tuyang pinag-uurulayan digdi dapit sa Christmas Carol Singing Contest kan lokal na gobyerno kan Iriga. Resibyon po na mo na niya to report halis sa luwas na sa linya si Karondang Raquel. Pasok. Salamat tabi Karondang Tibok Marinado sa mga asinong gabi sa gantaman. Pirang minuto pa lang nag-ani na ning pag-umaw. Pirang minuto, segundo. Ang kapayagan ng Palasyo Malacanang lagad may counterpart ng kasimbagan ang DepEd Kamsur mga palapit bagayti sa pinag-uktaba ang pagpirma ni President Ferdinand Bongbong Marcos Sr. sa General Allocation Iligaan National Budget for the year 2025 na kota
Pipirmahan ini mabot mo ba Biyernes, December 20, 2024, kakabay man kang pag-release kang SRI, kang lado kang teacher. Rason sa pinag-usap ang pirma kang pag-presidente sa National Budget for the year 2025, ulit na pag-aadalan ka ini baga mga napakyasan na mga departamento na kapyasan kang budget. Puro na tabi karon sa pilit na re-revisaron kang presidente kang Pilipinas ang pagkapyas ng pondo sa lahat ng departamento ng edukasyon na dakol ang nag-congregi sa lahat ng nakatarang congressman, senador, pati naman sa lahat ng DepEd. Puro na hindi sa DepEd Damsur, DepEd Bicol sa naglalaon sila na kung madudugagan ang budget ng DepEd na itong mga nasitang classroom, mga sakalidaan na mapakaray na ini tanganing pag-abot ng school year 2025-2026. Magamit na ini sa almost 2,000 plus kaya palang tabi karong dapilit ang nasita mga classroom ikisin pero kabikulan daranaman ka nakaliit na bagyong Christine at yung super typhoon Pipito. And in connection ka yan, may naging side comments man ang natapirang teacher iti sa probinsya ni Camarines Sur, iti sa Bicol Region, mapadapit pagaman iti sa pinagpaluwas na action. Ang Commission on Audit na pinag-rekomendaran na pagpupul ng sweldo ka mga opisyalis kang DepEd na responsable baga naman sa 6.9 billion na unliquidated cash advances ka mga empleyado kang DepEd sa lindong ini kang liberato ni dating Education Secretary Vice President Sara Duterte. Ang sabi kang DepEd Bicol, dapat lang talaga na marirevisan ini kung napasain ka magsinyanin sila nalilibungan kung dahil alam kung napasain itong mga unliquidated na mga kwarta o nasa mga cash advances ang nagkapira mga empleyado pang DepEd. Di sa DepEd Bicol sabi karon sa pilit marugmang pinagpangayag asin pinagbareta ni Regional Director Gilbert Sagsag na ang mga empleyado pang DepEd di sa Region Bicol mayon ni mga labing cash advances na unliquidated gabos dahil ni nag-agi sa tamang proseso na ibisarkan sa ibang ahensya tangani maugmada ang DepEd tangani daan sa imapuluran urog na ito mga nagkapirang mga konektado sa DepEd na naunungan sa hot seat na pinag-iimbestigahan. And sa in connection kang pag-release kang SRI sabi karon the bilit maugmama na pinagpahayag ni Regional Director Gilbert Sagsag na maugmay ning bareta sa Senda urog na sa mga teachers niya to na bako pa man na ang pinakadakula ang swerte sa mga bako mga master teacher, mga bakong principal na at least malakawan ng aumento na ma-receive na tangani man maipatean man maipalasak man sa lambang teacher sa isang pamilya. Sa ipigsukan kaya sabi ko ng Philip ni Director Gilbert Sagsag, aminon man dahil sa hindi makamundo na minsan ang budget na ang para sa pamilya pang sa teacher nabubutong pa para sa isang mga estudyante kung kulang ang mga gamit na ginagamit sa sarang classroom tanganing mapunuan lang ini nabot-bot sa diring bulsa ang mga maestra. Sa pagida kang pagdagdag ng aumento sa SRI, malalasap man ka mga pamilya, ka mga paratukdo sa pampublikong eskwelahan ang maupang kapatuhan para man sa indang mga pamilya. Karondang Raquel, ano yan, SRI na yan, uniform, pagtaukan DepEd kan kwarta, parehas ang master teacher sa teacher 1, 2, and 3? Iyo ganyan dati karondang pinit, kaya ini baga, ang sabi baga ng DepEd National, 20,000 pesos, halos sa 18,000 na uminto ni Mr. Smith, pinako na sa 20,000 ang marireceive yung mga SRI sa mga paratukbo sa pampublikong eskwelahan. Siguro uniform ini sabi karondang pinit. Oo, herak man kung igwasan ng itong iba dyan na iyusanan matatawanin, oral lang ka, baka pagpilio na naman, tapos ngaya ikat at itseruan, hababa man. Iwan ni sabi karon da Philip. So yan, maantabihan niya to yan sa mga masunod dalaw. Sa kaya antabihan niya to, kung ini over the counter o ipapalaog na lang sa ATM. Saan ka mautan kaya kang DepEd, ilaog na lang ini sa ATM. Tangan itong mga maestra, dahil na maobliga kung over the counter na sa gabal pa, saka mapila pa. Pero kung sa ATM
in good faith sila na mas hindi nila withdraw mo yan, hindi nila kung ano sa over the counter, at least sigurado na mapapasa account nila itong 20,000 na SRI for the year 2024 tabi karon na pilit. Ang importante matawaan sa mga teachers daw, ayan mag-over the counter, nga ning maging maugmaman lamang sa indang mga trabaho. Iya tabi karon na pilit. Sabi nga ni kayan, suliduman na umentuhan ang sa mga teacher ta grabe man ang sa ilang trabaho. Sabi nga ni kayan, day matatawaran ang serbisyong hinahatod nila sa tuyang mga kaakian makanood lang. So yan tabi karon na pilit ang sa tuyang pigpala no, itong mga bagong kapayagan kang DepEd Bicol, mapadapit sa mga nagluluwas na baretang nasyonal na ibabaig din sa mga regional offices kang DepEd. Bigat sabi sa location para sa atin, si Kuya Joronda, Raquel Cáceres, reporting. Report! Salamat karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Kapit sa SRI kan mga paratukdo niya to sa pampublikong eskwelahan digdi po sa satuyang nasyon. Oy maugmambareta palan ta digdi po sa Bicol region mayong mga cash advances ang mga empleyado kana Department of Education. Sabi po yan ni Regional Director Dr. Gilbert Sansad. Regional Director kan DepEd digdi po sa Bicol region. Kaya sa mga nagparakas advances yan ang hapot dyan ki dating Vice President dating DepEd Secretary Vice President Sara Duterte. Masakit kayo ni kaibaan pa dyan si Mary Grace Piatos sa nagkas advances kan kwarta kan Department of Education ang pundo na nawawara na pinag-iimbestigaran na po ngunyan kan Quad Committee. Kadakol na po pating nagbobortuan na issue laban ki Vice President Sara Duterte. Ini nagruluwas na naman ini durante kan maghali siya magdemitir sa pwesto bilang DepEd Secretary. Siyempre nadudukayan na sa mga anomalya niya. Kung DepEd Secretary pa siya, dahil pa siya nagdemitir, dahil madudukayan, tarakot man sa mga yaon sa Departamento kan Edukasyon na magbulgar kan mga anomalya ang pinaggibo niya kan panahon na siya dating DepEd Secretary. Simple baga, mga tugang. Si dating Presidente Rodrigo Duterte nga ni, nagruluwas naman baga sa mga anomalya niya, kan mayo na siya sa puder. Narog sa naman po kayan, pag nasa puder pa, dahil madudukayan ang sa imong mga kalungkutan na pinagigibo, kabalbalan sa gobyerno. Yan po na obserbaran ko sa dalagan kan gobyerno sa Pilipinas. Papagiyon siya na sa mga oro investigasyon. Pag yaong ka sa puder, may puder ka pag-iraray. May control ka pag-iraray. Pero kung mayo ka na sa puder, mayo ka ng control sa imong nakakabutan na departamento. Pagin sa gobyerno, kung bako ka naman presidente, ay kung igwa dyan mga madukaya na anomalya, tapos ang kaso. Hindi ang kamauutan tadigdi, bako lang puro investigasyon, dapat masampulan itong mga embelto sa korupsyon, bakong pagparapalibrehon, nakan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte, so may mga kasong plunder, pagparapalibre. Arog ki dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo at house arrest, may baliog sa liog, kan magen Presidente si Tatay Digong, nawara so baliog, nawara so kaso. Kadakol po baga kan mga embeltong politiko na may darakulang kaso napapalibre sa mga kaso kumbaga igwang mga nasa likod nagpuproteher sa inda proteksyon na sabi si Senador Jingo Estrada, tapos si Senador Gringo Honasan, may mga kaso ba kaya na plunder, tapos si Senador Bong Revilla.
Si dating Senador Ramon Juan Ponce Enrile, may plunder bagay na kaso, pinaluwas na lang ta, gusnab na. Kunyang kinuha pa nga ning political advisor gayud ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ay indang mga kalukuhan tayo ni. Kaya dyan po, daibinsido ang mga kababayan niya to, ang mga namamanwaan sa nangyayari sa satuyang gobyerno. Kumbaga, sumay mga kaso pag ligdingan sa Ciudad Can area, nagkaigo ba ganin na halawig na proseso, legislative inquiry laban kay dating Alcalde Madel Yorobe Alpilor. O ngunyan ano nang nangyari, nakasuhan? Nga ni pagparautuon ang mga namamanwaan, nagparapagal ang sanggo ng panlungsod kan iriga, kadakol na pwedeng asikasuhon, pakarayon ang syudad. Mayong ibang naginibo, sa laog nin 3 taon, matatapos na ang termino kan mga miyembros kan sanggo ng panlungsod kan iriga. Sa pangingenot ni Vice Mayor Edsel Serrano Di Maiwat, pagpara bot-boton, bulit-liton sa mga anomalya kan panahon ni dating Alcalde Madel Alpilor. O ngunyan, ano po nangyari? Mayo man na nagkasaro na so Villaperte saka si Mayor Madel. Ay indang buhay tayo ni. Ini man pong ibang mga politiko, digdi sa ring kunada rin, nagpapagamit baga kamo. Sunod-sunudan kamo kung ano ang mandato kan pamilyang dakulang politiko digdi sa Camarines Sur. Sabi nga ni kaniba, may salungasing, may istimay barangkiyaw. Anong klaseng dalagan ta po inin paggugobyerno, pag-arog po kayo niyan mga nakatukaw sa poder. Ginagamit bagaan poder kan mga politikong ini. Masupog man kamo sa mga namamanwaan, naiupuan sa indong pinagsisirbihan. Yan ang katotohanan dyan. Kundi kamo karumayo naman pong mga supog, ano ba pong mga politiko sa Pilipinas? Sabi nga ni kan, kapalmoks. Habang ihibog na kan lalawgon, mga pasupog. O, hilingon nindan ibang mga congressman dyan. Haloy-haloy na sa posisyon. Ang ibang senador, habang tataba na baga, garo mga orig na pigparapataba, nagparadarakula so lalawgon, pati sutulak. Kaya ako, naggangalas po kan mga congressman na kadarakula na kantulak, pati kan lalawgon. Garo man mga pulis, kaya baga pigaharali so mga pulis na darakula ang tulak, dapat niya magpasadit. Paano makakalapag kan mga kriminal? So, digdi man sa lado nin politika, ang mga kriminal, ano ba, politiko. Kurakot. Tao anong gibuho na pangungurakot dahil na kakasuhan. Sinda ba yan nagigibukan lay? Kumbaga may mga pudir. Hindi, may oras man kamo, sabi nga ni kan, may karma man kamong aabuton. Ang mga panluloko nindo sa kapwa, sa tao. Kaya baga, grabe na ang kalamidad na nangyayari po. Ini yung mga simple sa nangining kastigo. O, ang mga politiko, harain. Pag kinakastigo ang kinaaban na nagbabaha na riyon kan Bicol ang Pilipinas, ang ibang nagkapirang lugar. Tago-tago baga kamo, mga ipagsusulit kamo. Kaya ako binsido ako duman sa mga politiko pong sincero, nagtatabang talaga sa mga tios, lalong-lalo na kung inaagihan ng kalamidad. Bakong nagpapara durulag-dulag, nagpapara tarago-tago, bag eleksyon, abang bubuot, tuna mo mga santo. Madagos ko daw ining manunungod sa Christmas Carol singing contest kan
siyudad po nin Irga sa kumbaga nasa ikatulong taon na. Ana first place po egwanin na price na poon 30,000 hasta 50,000, and second as in third prices naglangkaw man egwanin 30,000 hasta 20,000 respectively from the previous 20,000 and 10,000. Even the consolation prizes doubled from 5,000 to 10,000, ensuring that all participating schools receive recognition for their efforts. This year's contest saw an overwhelming 26 participating schools, 11 in the elementary division, 12 in the secondary division, and 2 from the college level. Special awards were also given for Best Conductor and Best Choreography, showcasing the outstanding skills and creativity of the participants. In its message, Mayor Wilfredo Rex Oliva proudly announced Iriga City's elevation from a fourth-class city to third-class city. As a gesture of gratitude and to share these milestones and blessings with the people of the Iriga, Mayor Rex significantly increased the cash prizes for the winners. Mayor Rex further delighted the crowd by announcing that next year's grand prize will increase to 100,000, aiming to attract even more talented students in schools. He emphasized the city's commitment to nurturing the youth's skills and talents, highlighting the city's scholarship program and educational assistance as opportunities for young skilled students to thrive. The institutionalization of the Christmas Carol Singing Contest reflects the administration's dedication to promoting local talent, building a festive community spirit, and celebrating Iriga City's growth and achievements. Di nagray na o damawatak o damatagak pura ko premyo. Ang gusto ko. Bueno, antes mo kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Merry Christmas to one and all. Greetings coming from Honorable Vincent Boyet Nagrampa, Punong Barangay San Vicente Sur, Iriga City. Architect Sopronio Sani B. Maestrado, San Roque, Iriga City. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Iriga City. Jerry Navarez, Chief Plant Transportation Office, Ligao City, Albay. Mr. and Mrs. Amormillo R. Agaw and family, San Agustin, Iriga City. Nakings Fall Water Repelling Station, Zone 2 National Highway, and front San Isidro Elementary School, Iriga City. Owned and managed by Ani Barasina and Poli Bagapuro. Mag-alay ng panalangin. An katuninungan magdanay lugod sa tuyang mga puso, pagkamuot asin pagpapatawad, ngunyan nakapaskuhan sa pagrupyaw kan sa tuyang paratubos na si Heso Kristo. Mensahe hali sa mga minasunod. Contud Boys is San Miguel, Iriga City, care of Edgar De Villa, Mr. and Mrs. Ray Robicho, Nanay mo British Columbia, Mr. and Mrs. Marivic Clavillas Mazo and family, 269 Coral Street, San Isidro, Iriga City. De Villa family and sons, Jonel, Jesse, Philip, and Carlos, Santa Cruz Sur, Iriga City. Jujel Salazar, Lechon House, Zone 1, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Barangay Council of Santa Cruz Sur, Iriga City, headed by Josefina Comla Piñones, Santa Cruz Sur, Iriga City. And Audi Jose De Villa, retired Major, Philippine Air Force, Zone 2, San Jose, Iriga City. Sasatuya Gabos, Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. May God fill your Yuletide season in all your days with immeasurable prosperity and joy. Merry Christmas and a prosperous New Year to one and all. Greetings coming from Lala's Boutique and Minimart and BGSN Store, located at Siramag Poblacion, Balatan, Camarines Sur. Manghentes Beach Resort, located at Pararao, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Mrs. Adele Pajardo Manghente and Blisilda Manghente Elevado. On Style Graphics Design and Services, located at Tipper Street, Barangay Market Site,
Daraga Albay with branches at Tabaco, owned and managed by Rowena Luna. Gemstar Trading Services offered ATM withdrawal, GCash, cash in and cash out, Maya Pay Bills, loading station and cosmetics items, owned and managed by Dada, Malin, May, and Camille. Honorable Mark Nino Casano, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur. Honorable Ruben de los Santos Briones, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Honorable Cecilia Cecil C. Cuarto, Municipal Vice Mayor, Balatan, Camarines Sur. Ini po si Alfred de los Santos kang ang probinsyano party list. Ang Pasko ay sarong panahon ng pasasalamat, buda, pagpadaba. Pipapangadji ko po na magdara ini kikaugmahan, asin paglaom sa lambang saro sa to. Asin magpuon kita kisarong mas magian at maugmang taon. Sarong taos pusong pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa sato gabos. Sa iBerry, protektado ka para maiwasan ang pagkaroon ng katarata, glaucoma, mga alapaap sa mata at malabo na paningin. Ako po ay si Reynaldo, meron po akong katarata. Narinig ko po itong iBerry, sinubukan ko po at maganda naman po ang naging resulta. Dahil sa iBerry, naibsan po yung kati at nawala yung pamumula, so lifetime ko na po siyang gagamitin. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan. 17 pesos sa isang kapsul. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Hala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan kong mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Oh no! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center, may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Nakagat ka sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya't mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani Sayusan. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS.
ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Bareta asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Ikuha na lang kitang 2 minutos. Antes po kitang magpaaram. Na Iriga Central School, si Perino Arroyo High School, asin man CSP Sinabwa, iyon nagtap sa 2024 Christmas Carol Singing Contest. Congratulations po sa Induga Boss. The 2024 Christmas Carol Singing Contest brought best cheer and outstanding performances last December 16, 2024 at the Iriga City Sports Center with captivating choral presentations across 3 categories. Elementary, secondary, and college, the winners for each category are as follows. Sa elementary level, first place, Iriga Central School, second place, San Miguel Elementary School, and third place, San Juan Integrated School. Best in Choreography, Lads and Glasses Learning Center, Best in Conductor, Iriga Central School. Sa secondary level, first place, Perino Arroyo High School, second place, Ama Computer Learning Center, third place, La Consolacion College, Iriga. Best in Choreography, La Consolacion College, Iriga. Best in Conductor, Perino Arroyo High School. Sa college level, first place, Camarines Sur Polytechnic Colleges, Nabua, Camarines Sur, and second place, University of St. Anthony, Iriga City. Best in Choreography, University of St. Anthony. Best in Conductor, University of St. Anthony. Yan po ang mga nanggarana sa Christmas Carol 2024 Singing Contest.
Kaya maugmang barata na nakakuha po sindanin mga pagkaduro na kulang premyo. Ali sa lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga. Kaya na inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya sa pagpabot nin informasyon si Raquel Caceres. Sa lado technical si Chablo na obra. Sa information si Chief PSG Jimmy Guanzon. Man sa transmitter si Ricky Sagayap. Siguro grabe na ang preparasyon ni Ma'am Kyle sa Christmas party at yan. Ang pinatos gayod na regalo. Narodoang Alfonso sa exchange gift na pangyayari. Sa oras pong ini, kita man nagpapaaram na. Kuman po si Philip Serdan Barasen, nagpapadyos mabalos kan sendong dahin sawang pagantabay.